Hello friends, good morning. Hwnkhe friends, tabuk wngkha phungni time. Hwnkhe tabuk nog naisingmano ang mui songna nai tongo, a mui, a bai phulkopi, masingo kutung kutung mo hai phulkopi bai a sabo thokjak tola comments khaidi ano. Hwnkhe yang a baja bo serwi tongo ang, mo wngkha katla a. Hwnkhe ang phulkopi no swkang bariya no serwi narwkha alada khe. Hwnkhe tabuk ang ani muio ang mosla bo iko ri paikha jotono ready. Hwnkhe o jaga ang phulkopi no risinai, ani bajijak phulkopi, hwnkhe abono rwma pore kolnai. Hwnkhe koli pai ang o jaga mui bwtwi ri rinai. Hwnkhe mui bwtwi bisi kwbang riya, kisa ojon khaino rwnai. Hwnkhe jephuru ani mui bwtwi kutugwi haio, aphuru ang o jaga a ri rinai. Hwnkhe phulkopi bai a masingo, uff, bwswk se thok. Hwnkhe friends, iko o jaga ang ani a ri rikha, ani mui munani nai tongkha. Hwnkhe phulkopi bo ri, ari sorry, o jaga ang iko bo ri rinai, dhoina ri rinai, dhoina ang kwbang khe rinai, dhoina ang belai kheno hamjago, abagwi kisa kwbang khe ri rikha dhoina. Hwnkhe so finally ani mui mungkha, hwnkhe ang tabuk karwi mankha kutung kutung mai bai. Hwnkhe friends, norok naisik mano ani husband yango rumali roti bai egg tadka order rwmani Swiggy twi, hwnkhe kutung kutung tabuk chalai tonglaio. Kai himdi khe chalai gana khe taisa tongwi tongwi haino hai kok sawano. Hwnkhe friends, norok naisik mano mo wngkha beetroot, sono bono beetroot, hwnkhe bazaro manthogo mo. Hwnkhe mo tabuk ang ani mwkhangni bagwi tei ani khwkchwini bagwi ang mono paste swlamwi phulnai, norok naisik mano ang mono gura khainai tabuk mixer o paste khainai. Hwnkhe iko norok naisik mano twi hwnkhe ang, hwnkhe tabuk o jaga tamo khe alada khainai, mwkhangni bagwi alada, hwnkhe khwkchwini bagwi alada khlai rwnai. Hwnkhe norok naisik mano ang kaisa bati o alada khe rwkha, abo khe khwkchwi phulnani bagwi. Hwnkhe o jaga ang tam tam rwnai norok kaham khe naidi. Hwnkhe o jaga ang rwnai thok rwnai, iko pas soi phuta thok rwjaknai, omo wngkha narikani thok. Hwnkhe narikani thok bo bazaro to manthogo no. Hwnkhe o jaga ang rwnai aloe vera, aloe vera bo ri rwnai. Aloe vera bo jotoni nogo no tongo, I hope nog nogo tongmani aloe vera buphang. Hwnkhe je je manwi manthokmani am baino ang nogo swnamkha. Hwnkhe norok naisik mano aloe vera no bo ang bisingni mono kari rinai, bisingni mo kariwi mixed khainai obono. Mixed khainai ang obono khwkchwio phulnai, hwnkhe ani alada narwkjak tongo beetroot, abo khe mwkhangni bagwi. Hwnkhe aro hwnkhe ang kunu phano dalukjakya, sudu ah jaga beetroot simi no tei kunu kwrwi. Hwnkhe norok naisik mano, hwnkhe himdi khe tabuk phul laigana. Friends, o jaga ang ani mwkhang sui haikha 20 minute swk tonwi nai, hwnkhe mwkhang sui khibikha norok naisik mano. Hwnkhe friends, norok nugwi mankha na ani mwkhang bwswk khe glaze rwi tongkha, hwnkhe norok naisik mano bwswk khe ani mwkhang pura clean wng thangkha, hwnkhe tei khwkchwi bo pink colour wngwi haikha, masingo sabo sabo nai khwkchwi pink colour khainani, hwnkhe norok bo try khe mano, waisa swk try khe naidi, haiphano 3-4 mas to phulna nangnai no, waisa waini phulma bai to wng glak. Hwnkhe tabuk chini khwkchwi no chwng moisturize khainai, tang khe chwng mwkhang no jemon moisturize khaio, khwkchwi bo khainani nango. Hwnkhe ang o jaga lip balm phulwi nakha, khwkchwi no soft tongna bagwi. Hwnkhe masingo to khwkchwi phatio jotoni no, hai diba? Hwnkhe Vaseline bo phulwi mano norok khwkchwi o. Hwnkhe ang o jaga lip balm phulkha. Norok naisik mano bwswk glaze rwi tongkha mwkhang. Christmas mela phaijak Khumulwngo, tabuk berai tonglaio, tabuk dogano phailaijak, norok naisik mano. tabuk dukano chwng chop chalaigana khe, yang kes kes khwnagalak, mic sound wngtongkha. Tabuk dukano achukjak, mela gana o. Ayang o mela choli tongo. Tabuk chabai khe ayang o thangwi mela nainai. Hingke friends, iko tabuk chwng nogo thalai sinai, hor wngkha ba. Nogo thalai gana khe hindi.